Hi guys, ang tini ani khanai no khanai bo bato mani kosom na phayo nai tongdi soya sak. Tabo khaisa tong gali pai ko rijak tongo ang ani mo agi ro hai khanai somya do ji pani di taksin somya hanga ang mote riya hindong taksin somya hanga le te riya skundre sang khani monai ni sido hamya ta angang na hawai kamse bolong sna mata kisa angai te ko jaga wo betora khani khuri si to jago pogai byang se musok bai sidi to su te bet bras hamya kaisa na haka ang khanai jakmani bar mani na siri khanai bu kisa te ase ani buni khanai kobang ebar ko krei kosom khai khanai soya rok hingkai nongo buiha stinda rok bo mari yang khai finally tabo khaisa tono kosom ribai kha do neha narogo didi ang sui pai phunuk nai takhai khanai kisa 4 gonta se toni we kone ang khanai sukamon pore nai di ko ani khanai busuk sombai thanga somglak se hintomani narogo didi finally an khanai ko kosom ribai paikha nok khana rok busuk somthaka ani poila puro ka busuk kasak to mani tabo khai busuk somthaka teng naneng narogo didi rikhai sai mane je khanai kasak mani saikai bye bye.